Ya, Dir. Berarti pinter ki magambar, Dir. Nah, kan kebetulan. Yén angklung kan, yén gambar munyin angklung, Dir. Yén gong kebyar. Geng, geng, geng. Geng, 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 geng. Bler. Iya, kemarin kok bule ini. Apa mau munyi hak gitu? Nah, gongnya cekep. Oh, yén beleganjur. Nah, beleganjur jani apa nih pidan? Ada pidan. Ada pidan biasa. Jangan suara lanang. Yén gong kebyar, yén beleganjur jani? Jani, ah. Kuda kal lagi bendi. Bendi ini kayak kuda kal depan. Lima. Lima. Oh. Teng, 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 telung, telung, tung, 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 tung. Ping mani ke belah batu langsung. Kemudian? Beli bendi. Pang ada yang sangor tu. Au. Ya. Siap, kaki bener. Kerasin dek mi kaki, Pak, kerasin dek. Kéngkén. Tukang ajar. Kéngkén. Cara ngemplang nas belek not kaki. Plang, plang, plang. Nah. Terus, terus, terus. Sut. Lén. Asal begitu kekedikné lén, kodamné lén. Tau kén? Woi, pasti jeg sorot genderuwo, sok-sok raksasa. Oh, kan lén. Kén kodam ya, wéh. Oh, né magender rabat lén kodam. Apa? Paling sing tuyul bringket. Awak kodam nak cek. Ayo, né tuh, wéh. Ratu. Yan sing mai ka Blusung ngigel meh sing tepuk kaki kégét kabar lagi. 2014 ten ngayah dini. Ten ngayah dini. Main ngayah jani. Woi. Bin ngayah. Woi, pidan lu gumi itu. Oh, pidan lego kondén Covid. Saja kondén Covid pemain. Orang kan Covid deh kadén ibu-ibu bangko geus tuh. Wong. Adi buung. Oh, kén seger. Seger. Kaki kén sehat. Amonian gitu. Wéh, pindo peman ngayah mai. Ten sing mikir apa hidup ya. Bener. Kudu umurnya jani, Bang? 80. Udah? 80. 80. Au, daso-daso pang kutus. Bener, daso-daso pang kutus. Daso, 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 daso. Oh. Pang kutus. Bener, daso pang kutus 80. 80, Bang. Beratu. Pang kutus daso, eh. Bener, betawang pang kutus cetuk. Sing ja to artiné kaki nu ngidang séhat, kéné kéngkén carané ki. Ah, mon. Ten sing berpikir. Bener. Buat tua. Amonian kan. Baé yang di dépis ngajak cucu jemak. Oh. Bener. Baé yang gaé keledin. Udah répot-répot. Siapa waé? Ratu, sing ja kéto maksudné, yan betua to kéngkén carané pang. Pola hidup diatur, kesehatan harus dijaga. Oh. Kesehatan harus dijaga. Pola hidup diatur, kesehatan harus dijaga, makanan harus dijaga. Maksudnya? Kurangi makanan yang berkaki empat. Bener. Apa tuh? Méja. Dampar nih gitu dah mah. Kayu lah, karena masih luwung bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Yang berminyak? Pompa bensin. Solar. Pelebin arané belék-belék. Apa tuh? Kain belék. Ada né belék luwung, Dar. Apa? Bubuh pirata, nasi angkem gitu. Muji. Idup, idup kaki bang, ci nasi angkem. Cang ngomong seken né pang nyak séhat, kéngkén carané cara resép makanan, minuman gitu. Jamu, jamu, soh pang iba kapah-kapah. Yén cara kaki jam 4 bebangun semengané. Bener. Ngaénang yéh anget. Oh. Gua kerodok yéh angeté, dundun dadongé. Gaénang kopi. Seduh. Seduh malu gaénang kopi. Ci ngerti munyi, sing ki sejatiné né. Aduh. Sing ané mara to beluung di ngacang to jamu, né gitu-gitu. Jamu STMJ. Apa tuh? Susu, telur, madu, jahe. Tuh, luwung tuh. Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, jahe. Aluh, malih né kéweh, malih jani to madu, kéweh malih. Kuang madu, ah. Kéweh malih madu jani. Nawang ci nyawan. Nawang. Ajuk nyawan besi situ yo. Terus? Sesek jitné. Di jero bunguté jit nyawan sesek. Sing ja kéto maksudné médang, né médang, oh, cén madu asli, cén madu palsu. Ci matakon sing bisa, Pak, ébéng nas ci, Ratu. Cara bubul jit bodok nasi. Benas, Bu. Otak ci emboh. Men apa takon ci? Kéngkén carané médang madu asli, oh, ngajak palsu. Takon, yén médang madu asli ngajak madu palsu, aluh. Kéngkén carané? Jadi meli madu ka apoték. Bener. Apa madu mulih. Nah. Selapan madu ka kulkas, sesek to ya. Bener. Ka di kulkas pesuang madu tolih dadi gula madu, eh. Bener. Entungan. Adi gitu. Penyakit madu palsu dedaré. Oh. Yan madu asli? Yén madu asli jemak madu di uang. Bener. Apa madu mulih. Terus? Nah, ka jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci, eh. To asli madu to. Eh, liak to nak mamadu adané to ki. To kuren ci né jeneng né cara lesung mapangsak gitu to. Woi. To sedeng ngaliang madu nas né. Jelék jeneng kuren ci Ratu, bungut tebal. Baés tubuh. Oi, moné bungut kurené. Ratu. Anjan wé, awak artis kurené jegég kan ngaliang iboé. Woi, cang ngalih kurenan pengen jelék, kéngkén kaki. Eh. Yé, yén ngelah kurenan jegég, mara umur 60 tahun, ba berubah dadi jelék. Ah. Yén ngelah kurenan jelék, ah, bet ka bangka nu tilah jelék. To rambang. Sing ada bener. Sing ada ngerambang. Aja pacak jelék jeneng kurené bungut tebal. Orang cek aruh, gan telun biang kan kuren ci tepuk kaki di peken. Meli bubuh kacang ijo ke jemong nak amah, eh. Woi. Aduh, Ratu. Oh. Jelék kuren cangé yang penting tongos ia magaé luung. Wih, wih. Dija kadén kaki magaé? Tukang sampat. Tukang sampat. Tuh. Oh. Dija kadén kaki magaé? Orang baés tubug. Woi. Sing misi betlang baés not kaki kuren ci. Woi. Woi, 80 umur jelemané. Bener. Keliling Bali ngigel juari, sing ngomong kesugihan di gumi nanak, eh. Panggil bupati, ortang, kita dadong ki jumah kuren kaki, eh. Engkén? Tuhan manggil kaki sing sombong. Nyén kurenan cié? Sopir pribadi. Eh, dadong cié. Banjar ngatin. Wadah tegak no cié. Tuh bangké. Pang bangké nasné. Ih, di ngajak hidup. Ih, adi da pang bangké engkén. Udah liu ngubuh bungut senekang kikid. Oh. Jelema bisa ngeliak tubuh. Nyén bisa ngeliak? Iya, ba ketua DPC liak Denpasar Timur. Hui. Orang kan Kajang Kliwon nyebak poloné mulih. Adi gitu? Ngeliak di jalan juk nes ngajak polisi ya. Adi bisa? Dadi montor sama Samsat 2 bulan. Kena rahasia gabung nes. Liak apa dadi montor? Aja ada ruwet-ruwet berpikir santai kan. Hidup santai, mati lambat. Oh, bener. Da ngomongang liak dén ki, mai cang ada orta penting nih. Apa ortané? Cang kaki dingeh cang orang ngubad-ngubad dén koné jani nih. Omong cié. Ngubad lo pasti melajin lah bedik-bedik. Ah, tusan ya. Aduh. Ki cang ada liak bulan begini ki. Engkén? Bilang sanja tangkah ngeruduk nas kuyang-kuyangan mata kunang-kunangan sing nepuk apa bener. Cai. Ao. Mirip gelem yén kéngkén cang sing ngerti. Nyam awak ci kéné to. Ada ulian bulan. Ada ulian bulan. Mata kunang-kunangan. Pas. Susah tidur. Bener. Mara bangun utah-utah. Aduh, tusan. Asam lambung. Tuh nyak masih. Aluh kéto di nang ngubadin nang jangan penerawangan bedik. Da repot-repot. Apa nih terawangan biar banyak alo sakit ci asam lambung. Nanya ke asam lambung apa sih tuh? Jani, jani, jani ba ubat. Sekarang nah, nih. Jani, jani ba ubat. Ubat usada Bali. Tusan tuh. Semetoné driki ring Blusung wénten asam lambung. Kan, jani kaki mang resep nah niki. Nah, resep nih. Sané makta HP catet nggih. Betul. Sané makta pulpén daging buku tulis. Oh. Semengan bén mani. Bener. Kan mara bangun cai. Oh. Kleték ya hangaté, pelapah malu ya hangaté. Bener. Bong rodok ya hangaté. Oh. Ditu masuk soroh bungkilan. Oh, bebungkilan jangin. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Bener. Isén lebih bedik. Oh, isén lebih. Au. Begitu? Boyong rodok onyang soroh bebungkilané. Bener. Ditu masuk bedik wangén. Oh, jangin wangén. Bedik da pas liu. Bener. Si duri bang rodok onyang dadi besik tengo yéh di panci seneta ya. Oh. Ditu mara masuk babaan. Oh, babaan polé. Ing. Babaan isén. Babaan kulit becele. Tuh nak ai kuah ada-ada tuh. Basang ci layah tuh. Udah magenep pikir. Jeneng ci jelék, kan solah ci jelék. Aja. Pekerjaan liak tuh, tuh repot-repot. Jak undang liak onyang jani dini. Wah, demi si kéto nganyah kan. Aja. Moné guminé bacangké sebenarné cang nak iri ki. Apa iri ya? Wah, mara macelep di Désa Péjéng, masuk di Désa Blusung, luar biasa. Kemajuan pariwisatané dini jeg top chair. Gianyar gitu loh. Baik. Péjéng. Nih, pang tawang kini jalur pariwisata nih. Bener. Tampak Siring. Oh. Ah, istana Tampak Siring. Oh, Makejang ada dini. Cara guming kiceng kutus, liak kan makacaan. Napi ja liak kan makacaan, sing tadi nganggo pariwisata liak, apa-apa. Pang maju gumi cara di Blusung nah. Bener. Aja. Jé, mulai anu, Jé. Keras ja asam lambung. Kalau ya dadi ban kaki ngurin cai. Bener. Pelajin artinya inilah pengembangan objek wisata harus perlu dikembangkan. Bener. Luar biasa, sangkalang di Bali ini yang sedang digalakkan adalah pariwisata desa. Oh. Pariwisata. Pariwisata. Dot nyanggra pariwisata ini kéngkén. Bahasa Inggris pelajahin ban cié. Béh, Ratu, dia jangan ngomong bahasa Inggris, cek ruwet bahasa Inggris. Maksud cié? Kéweh nak bahasa Inggris. Ilang durin-durin né kan. Patuh bahasa Inggris ya bahasa Bali ya. Maksudné kéngkén? Buku. Bahasa Inggrisné. Book. Oh, ilangang monto kan? Ilang, uné book. Book. Bungut ciné duur to pentalang menék. Book. Ah, good, very nice. Wah. Bola. Bahasa Inggrisné? Ilang A-né. Kéngkén? Ball. Ball. Luung jeneng ki cara gelem ayan-ayan. Ilang A-né ball. Ball. Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Oh, liak. Ilang A-né ilang. Ya, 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 ya. Ija ada bahasa Inggris jendela, jendel. Yang ngelawan orang bedil kaki nasib asa. Wih. Awak lekad ibi ngelawan anak tua. Koné lekad sing ngajak mémén ki jelemané pada di pergina. Bener. Émén ki kaki nu mitré nang bidan. Orén apa orén jak anak tua gugu kéto naik. Banyak kaki nasib asa. Eh, ki, sing ada bahasa Inggris jendela, jendel. Jendela bahasa Inggrisné window. Ketakah ci window mapelit teng bungut ci. Eh, ki, yén mabahasa Inggris langah-langah kena becang nyanggra ida dané jani. Ada piodalan kéné bahasa Inggris. Kan. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Tuh bahasa Inggris. Seremoni jumah pangeseng kelis kising lah. Oh, oh. Kem cié. Melah biasang ba mamunyi mabras bes bungut cié. Sing ja mabras besan, S to artinya menunjukkan banyak to. Oh, apa? S to menunjukkan banyak. S banyak. Au, ada lady perempuan satu, jangan S, ladies perempuan banyak. Oh. Gentleman laki-laki satu, jangan S, gentlemen laki-laki banyak. S to artinya banyak. S banyak. Au. Buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Jeneng S. Fruits. Artinya buah-buahan. Woi, ini uluk-uluk situ. Ada uluk-uluk. Yén buah jeneng S. Apa? Es buah. Bungut ci. Né jek kaki jak ngortona. Jeneng ci. Es buah. Empuk sing tawang ci. Oh. Aja né to. Kaleng, cangkaleng yén bena mamunyi ngajak anak tua, pang nawang bena né madan labak tegeh. Woi. Kéto naé ngatin gén kenah cié. Kemplang can aji dasar. Yén taén ngejang tanda jasa di gumi né, sing jeg hormat sakit kakiné kangkikin sing pang harus hormatin. Apa taén kejang sekaya di gumi? Apa taén kejang? Cang matakon kén kaki. Woi. Eh, men sing ada jelemané nah. Dapat kan sing ci gumi luung cara jani ya. Oh. Apa tanda jasa? Belanda teka jelemané lawan. Ten mapedil nasi. Oh, bin, bin, bin. Oh. Mati kan jelemané sing taén ten. Pingsan dong basa saya. Nih. Tan ci Belanda teka mai jelemané lawan. Oh, kaki ngelawan. Eh, Jepang kudang, Jepang babas kaki ulen pidan. Kaki ngabas to. Né ngabas Jepang do umah. Ada gitu? Ungkul-ungkul genteng. Terus Jepang jukut kan ngabas Jepang. Amun sing to abas tetah kena saja Jepang. Aduh. Eh, cedel ijo, cedel ijo. Terus yang ajak tegul nasi jumah. Ado, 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 yo. Oh, ajak kaki mah. Del. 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 Gitu sih. Alus sing ngawak ya. Engkén. At aca D I D il. Cadil. Halo. Bak cipok, bak cipok. H A C D I D L. Bedil. Cadil. Ada gamelan. Mulai lu, mulai, mulai, mulai. Umang-umang ci ngigel ngurin. Mei, tawang ci jani Oktober. Mei. Apa coba? Endingan apa misi nekek cit. Bin, kéngkén né. Mai. Eh? Cang bisa kéto, cang bisa kéto. Bagi, Pak. Tadi sing ngakit. Kanggo ja jenengé, jenengé kéto. Pang nyak cang. Bin mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ka penganténé. Ya. Klepotné bunguté. Hormat komandan. Oh, senjata. Tolong. Hah? Nggih, Pak. Di panitia. Terima kasih, Atu Anak Agung Gedé Rai W. Kenal kaki. Kemudian sing main emtek nih. Iya. Aja kabar tuh, satu. Oh, ingat kan ngelawan Belanda pidana. Oh, nih. Oh, kénten. Wih. Wih. Nggih, nggih, terus nah. Ampun minum. Nggih. Ngajeng ampun. Nggih, nggih, nggih. Atu durung, tiang durung ya, atu. Kena nggih, mangkin kaki ngumuné mang, ngumu mang niki. Sapa sira semeton sané marasa kicalan kaca, malih jebos ambil ring belakang panggung. Nggih. Kalah, kalah. Sing lah niki nyaluk nanti. Wéh. Hai. Sekian lama. Tadi mati lampu. Eh, mati lampu. Mati lampu. Moné galang né lampu mati. Cara tut proyek genang cia. Ah. Hebat sih, Den. Pada mau. Ini kéngkén nyakit ati di dina ramé. Wéh, wéh, sekan ya cilak aja tuh. Mangabel ada aja. Eh, bangkén penyon. Bé sing ngaba kaca lék-lék akuin kaca anaké. Seluk kaki kolong cinta sang. Oh, kayaknya pian bocah ngaba nya ada nak ngelang, boleh. Yén sing ada ngelang. Wah, lama dari sekian menit menjadi milik panitia. Kaki belum. Kemudian ngomong mang benernya apa di kantong aja. Gitu. Nah, ci berpikiran yang jelek-jelek gitu ndak boleh. Oh, nah, ndak boleh. Kemudian ndak boleh. Tunjukkan dedikasi yang benar, real terhadap masyarakat. Oh, kalau ada kesempatan, ceplok. Blok. Oh, yén cang harus menunjukkan yén ci dadi nyelebang ke kantong. Ini kebetulan nih. Oh, kebetulan, bos sakit. Nih, balawan kayu sotong. Katos ben. Wéh, ratu. Kija lakon mai maro. Kija lakon ci mai maro. Ke jalan biasa kayak Betul. Oh. Oké, kan? Mencigah menci. Iya. Sing maksud kaki ulin di Péjéng ngajanang, ulin di Bedahulu ngajanang, apa ulin di Melayang beneng kangin, itu maksudé. Melayang. Né dauh né Melayang, ada né dauh né Melayang. Udah liu ada kali layang kau nih. Eh, adan désa Melayang. Melayang, lon Melayang, lap-lapan. Beneng kangin ditu bejeng tembus, beneng au ubud tembus. Pas nawang ci. Pesu lén diangkul-angkul lagi, ci bepaling. Aman Nusa Dua. Nusa Dua di Sanur beneng kelod. Ci nawang. Nawang. Ijo. Cang paling itu maro. Man? Udah cang kema. Ya, iya. Dadong ci takon jumah tu. Aku mati. Sila dadong kakiné takonin si jumah. Kaki takonin ci ngudiang ke Nusa Dua. Coba. Tadi telepon ci cang, cang di jalané. Was, beliau, was. Begitu? Di Banjar Gajahné ben belok. Artinya cang orang bawa cang lewat maro itu. Masa lewat mau rame nih semeton ini di Blusung. Oh, nak memeteng dong. Oi. Ah, memeteng. Cang ada yang lewat pada kising. Cang ada yang kuang, ada yang lebih. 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 Aw. Lebih. Oh, ada yang kuang berarti. Nah. Ada dah. Nah, yang kaki ngelawar lebihan, lebih, lebihan uyah, kemudian ada. Nah. Iya, yang kuang uyah, kada diisin uyah. Yang lebihan uyah, ini lebihan uyah, kengken, mana yang tambah isi, lebihan isi. Yang tambah ramas, lebihan ramas. Lebih baik kurang. Makanya hidup ini penuh dengan kekurangan. Kekurangan itu kita tutupi dengan meyadnya. Eh, terus ini apa benahan iya nih tuh? Tumben benang boleh bangkén penyon. Iya, ada unduk. Biasanya nak ngandang kan batuk yo. Sing ada unduk, oh, cara adanan kuang kan lebih adanan kuang sing ada unduk. Yén misalnya jani ida dané rauh muni. Ida rauh rauh jak 500. Ngai ci lantesan lawar 400 tanding ben 100 kuang ija aliang ci. Adéna gaén tuh, banikin lebih nyén nya, masem adéna. Ci jangan adéna benang kelod lebih. Maksud sini benang kelod lebih kéngkén. Jangan adéna. Adéna benang kelod lebih. Benang kelod lebih. Oh. Gajahné apa? Seronggo, Haji. Gajahné seronggo. Eh, seronggo Gianyar, Gianyar kota, seronggo gajahné Tapak Siring. Coba, dah. Ini kéngkén jangan dijak mekilit jak ci ngorta nih nah. Ijo lakuné. Tuh ngajan ngelod ijo maksud sini. Ngelodang lebih, dajan lebih, apa seronggo bebenah tuh. Wah, ajan ya. Dajan seronggo apa? Lapang Gianyar. Salah. Apa? Cebang. Dajan cebangé apa? Tembok. Tembok. Dajan temboké apa? Pura Dalem. Itu kan model itu tulis Cina kan. Halo-halo ke ya nyawa. Halo-halo ke nyawa. Engkénang nang pis sekali ngigel kuda kadén kaki. Minimal 5 juta. Kaki kuda bayar mai. 1 juta. 1 juta bayar. Ci kuda. Matus. Ento ke ci bakat sebenarnya. Wajah cang ngigel itu berterima kasih sebenarnya. 500 wayah angkin pegawai LPD ci. Hoi. Ci untung ada nak ngemang, ci tu rekrit ci. Maksud ci engkén munyiné. Ah, iya mau bayar 5 juta di diana. Cang bayar 500 ya gamelan, udang gamelan kadang ngelah. Cang sing léklék-léklék pan bayar 500 kan. Oh, dah cing léklék, mau pelawah gambalé léklék mah. Suka ya. Oh, gitu kan. Gambalan apa kan no ciumah nih? Bé, apa lé ada? Apa? Semar Pegulingan, Semar Andana, Angklung, Gong Kebyar, genep ket rembeng lah. Wih, aja deh. Eh, berarti pinter ki menggambar deh. Nah, itu kebetulan. Ya, angklung kan ya gambar munyi angklung deh. Yén gong kebyar. Jeng, jeng, jet, jeng, jet, jeng, jet, bler. Kemudian ada gerakan apa nih gini? Iki sing mau balik tuh biar duduk liar nang bagus. Biar duduk nih. Ada yang sakuluk sama kacang gini-gini. Ah, jenang cie. Oh iya, biar aja panik kekah. Tetep ya konyang. Gong kebyar, yén Semar paguling né. Apa mau munyi hak gitu? Nah, gongé tekepek. Oh, yén beleganjur. Nah, beleganjur jani apa né pidan? Ada pidan. Ada pidan biasa. Jangan suara lanang. Yén gong kebyar, yén beleganjur jani? Jani, ah. Kuda kal lagi benih. Benih ini kaya, kuda kal depan. Lima. Lima. Oh. Teng, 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 telung, telung, tung, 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 tung. Ping mani ke belah batu langsung. Kemudian? Beli benih. Belah, benih. Wah, iya ternyata. Iya, orang. Jang biar, jang kéné-kéné. Ya, jang kebyar ké punya nomor dan. Bagus, bagus. Ini Semar paguling ini. Ya nangklung ini. Yang kebyar, eh. Beleganjur, eh. Yang kebyar, eh. Angklung, eh. Semar paguling. Siap kaki balik. Ketat kemasang kaki. Lulu-lulu kaki nas nem lo. Aja jom jeneng. Jas 5 juta sih nyemak pis gitu. Engkén, engkén fitnah, engkén. Aja dong, kapal orang marah. Aja, tawa jang mall kin masyarakat, eh. Sing bocah ngalih, oh. Ini kaki jaki, bo, udah di luas. Lewat, bo, di wang, kan. Bener itu. Itu maksud Cipul. Ah. Tidak ikhlas ya, jadi orang, kayak kuning. Ikhlas apa? Tunjukkan diri kita sebagai seniman mengabdi terhadap seni dan budaya. Agar seni itu hidup dan lestari. Ah. Apa tuh lestari? Lestari. Les. Les. Oh ya. Adi ketuan sing ada les wayah. Nih, coba ngalih les lagi nih. Udah, udah. Mau kaluan kena asi dungo. Tanggul kena anggang, kena les lagi. Coba. Ayo. Meles berarti nasiné kok. Wayah nasiné. Bagi ngentang apa, Dil? Ada les lengar cara kaki. Yang sing ya nih, muda lengar sih belek ya no. Oh, harus atos ya lengar. Harus atos. Terus ya anu belek, nah, ya belek secara ngongeng-ngongeng bilang mandus. Ngeng, ngongeng, ngongeng, ngong. Keramas, ngeng, ngongeng, ngongeng. Berarti les, wayah. Wayah. Tari? Tari? Tinggal-tinggalan. Les tari? Tinggal-tinggalan wayah lo, halo. Oh, gitu artinya. Nah, apa tuh wayah? Apa tuh igal? Apa? Igalane wayah, igal yang bermakna, penuh pola-pola dan struktur harus diajarkan tuh dong ya, Abin. Nah. Dot ago ngaé, dot tuh uya ngadéna ngaé, Bin. Oke. Yang baru. Nah, yang pala identitas. Apa tuh baru? Baru? Ba dan ru. Ba. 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 Ru. Ru. Ba. Ba. Ru. Ru, baru. Ah. Artinya? New. Halo, monto, tiang. Bangun asam lambung kaki benci dina. B A R U. B A R U. Baru. B. B. Best. Oh, best. Best. Artinya adalah terbaik. A. A, aware, kepedulian. Kepedulian. R. Rasional, secara rasio kita berpikir bahwa seni itu memang dasar identitas kita. Woi. U. U, universal, menyeluruh, seni itu bisa diterima kapan saja dan oleh siapa saja. Weh. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Kéngkén biin. Kéto sing ing Ing ngarsa sung tulodo, ing madya nangun karsa, tut wuri handayani, bhinneka tunggal ika, tan hana dharma mangrwa, Garuda Pancasila, akulah paduka. Jelma, jelma Indom nih jak ngorton. Nah, Garuda. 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 Gawe rukun damai. Oh, makejang ada singkatannya di gumi. Berarti dua ya, dua saja. Pancasila. Pancasila. Panca. Panca. Pancaran cahaya. Sila. Si. Siang dan latri. Oh. Nah, siang dan malam kita diberi tenaga oleh matahari. Makanya jangan kita abaikan matahari. Icéna panas cara-cara jadi, ya kita Kita berpanas-panasan. Ya, itulah Pancasila. Apalagi kita hidup di Indonesia. Indonesia. I. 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 Indonesia. Wow. I. Indonesia I. Nah, ba tawang Indonesia I. Indonesia I. I, iya Indonesia. Betul. Iya, iya ada A, Ananesia. Itu ya, iya Indonesia. Itu sing maksud gampulnya, Dil. Indonesia, I itu apa? Itu Indonesia. Ba tawang. Iya. Indo, Indonesia. Indonesia. I, I. Indonesia. Itu artinya kesingkatan Indonesia. Aduh, tadinya goblok-goblok ini aja. Kaki pelih tuh. I Indonesia lanjutan jadi N. Oh, N. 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 Negara Indonesia. Oh, Inde. D. Daerah termasuk Indonesia. O. O, original itu adalah milik Indonesia. N. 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 Nasional Indonesia, ciao. Boleh. E. E. Elegan, elegan. Elegan Indonesia, gitu ya. S. Saya orang Indonesia. Betul, emangnya dia orang Malaysia? I. I, ingat Indonesia. Ah, akulah Indonesia. Lalu gitu. Ngancan laé dadi ngancan luung gitu arti-artianné nang, Lin. Ya ruwet. Beratu. Iki ngadén ruwet kén lalu. Oh, tuh, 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 bién, bién, bién. Eh, ba tawang 5 juta nyamak pis teng ubah nak pakiang. Itu ratu luung lap kaki di pohon. Ngaé, ké 5 juta ngaé, ngaé. Ké dijo takonang kaki. Ah. Seluruh Bali takonang kaki. Ah. Sebila selalu mengabdi kepada masyarakat. Ah. Sik kuda, kuda benar. No, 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 no. Saya tidak pernah berpikir akan hal itu, tidak ada kamus tentang hal itu pada kotak saya. Né mara seniman top. Betul. Ci, saya main berpikir, berpikir, nyén. Lo nanti kan apa ada nak ngurus panitia, ada kéngkén. Kan apa tak berpikir? Né belawan né. Kayaknya pokoknya selesai pentas, hapus payah sih, iya aja murah, mau duduk. Woi. Né ba madan jelema petapan Batu Kembung. Adi gitu. Di dakéné lagi meduur. Bener. Orang nak menang judul kan. Pas, tuh ada omong pas. Luung dong judul. Hah? Luung judul. Adi luung, luung isi itu. Judul. Adi tuh Ranggi. Nah, coba. Apa judul filmnya? Kan judul. Ah. Apa isin filmnya? Sing awak kena ada nak perang, ada gunung, ada kapal terbang gitu nak nyatu. Apa judul filmnya? Ada apa judul film kartun, Nek? Tom and Jerry. Ah, Tom and Jerry. Tok. Apa judul filmnya? Shaun the Sheep. Ah, pada gitu. Shaun the Sheep. Shaun the Sheep. Shaun, Shaun, Shaun. Shaun. Shaun the Sheep. Shaun the Sheep. Ah. Shaun the Sheep. Selepet lah ya, beli Shaun the Sheep. Shaun the Sheep. Ya, udah pas keras nyelep kalau lalasan gitu, bungut aja. Bungut, nak tua dong orang bungut. Orang. Penyaplokan gitu, betul. Nah, nah, halus sama dik. Nah, dia pas anu, dia pas anu kita. Shaun the Sheep. Dah, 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 dah. Ngepeng ban pemantet, nah, langsung. Bak cipok pul, bak cipok pul. Ini ratu nyan, mata jero laki-laki makedang bungut dia. Ah, bungut ci bendek. Kerang kan ci dia bang, dia jangan tongos benak, bedek kengken. Jadi bang, yang alus kan, alus kan. Jadi bang, yang tongos benah, ci sing benah ngapo kengken menang. Nah, jadi benar nih. Benar. Shaun the Sheep. Habis, gitu, kan. Nah, nah, dah, lebih baik oyong bungut nah. Ya, ya. Konslet, ya, ya. Makanya film, apa, judul, ada. Gogor kaki nasi dasar. Gogor nasi deh. Aja. Kadéna, kadéna tomong nasi to. Apa jemak ci gaé sing luung? Nang, nang ci tomong. Awang. Apa? Kalau nyo tu di tengah nyo mesti. Iya, ada cium matalo. Bébék baru matalo. Itu nang orang, takonang dini cekengket sini. Iya, takonang sing ada cium matalo. Iya, nih. Ayo, itu cecimpedannya gitu. Apa talo nyo? Omong gitu mau pasti. Cimpedan realita nih, iya ada nyo matalo. Iya, cara siapa madan tomong? Hah? Ayo, dia apa mana ngomong? Ané di tengah nyué gitu, nah. Apa iya nih? Tengah nyu iya nih. Di tengah botol kan iya masih, emangnya nih nyu. Nah, siap. Ibu ijo. Ngoyong, Gus. Oh, ibu bubu. Ngoyong nah, do, do, dulu. Ngoyong nah, Gus, nah. Ini banyak seger. Kaki bena klener, itu penu lawan ngajak yo apa buin, Gus. Ngoyong, ngoyong. Apa orang ci marot di tengah nyuh, eh? Tuh tomong. Menci apa orang ci? Taluh nyuh. Sangkala ngomong-ngomong masalah taluh, eh? Sangkala ada gending anak-anak. Enggak. Guak putih jambul makeber kaja anginan. Rika uli kauh. Ketuh kaki bungut ci dasang. Né omong ci melestarikan. Oh, maksudnya? Bébéké putih jambul makeber kaja kanginan. Guak putih taluh. Yén cara si iya né mungkin guak. Dija ada guak putih cara ci. Aduh. Né kaki pidan mara lekad, engké warnan boé. Selem. Né, jani bo tua. Putih. Uban. Né, tu nak guak uban, ya, toh. Tuh, tuh, tuh. Guak tua, toh. Bang, ya kodrat manusia, lahir. Benar ngomong kaki ci sebenarnya menang judul kan, ci. Ya, ya. Dija ada guak uban. Aduh, cuman ci sing buang, manusia tidak diberikan melihat guak uban. Apa? Anu kalau sebilang memunyi guaknya nak, karena itu pertanda ada orang meninggal, malu na manusia meninggal kin guak uban. Makanya sing terus-terus manusia sing kayak nemu guak uban, padahal ada. Lo aja di salon Olivia, ada apa? Tuh, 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 guak salon Olivia. Siap, cacang. Wah. Wah. Sing ada guak gitu. Ngal gedé anaknya. Kalau cingké punya guak, ah. Cek, nyak, aduh, aduh, ben maninya yang kal ngalih nang itu, apa? Soleh, dia mungkin guak cedil di. Cang sing ngerti, apa guak, guak model ji kuda. Wah. Wéh, judul isi né terutama. Judul, pamané, pamané kaki meli buku kekawin. Oh. Di pesantian. Oh. Kéngkén di toko orang. Pak, tiang meli buku kekawin judulnya Ramayana. Ramayana. Ah, ini. Nah, lah. Isiné penting lagi. Pak, tiang meli buku kekawin ané isiné Ngarasinga dagangé. Oh. Isiné penting. Mana bakal ada buku, eh? Bener. Petang, ki. Mana nak apa yang otomu? Ada kaki yang otom. Terus saya nak contoh, dia beli buku judul. Oh, yang buku kan beli. Icang saya beli gorengan, lantasan, "Pak, saya mau beli tahu isi." Kan isi ini penting. Itu nasi kan, Ji? Kan isi ini penting. Kan sini kan, "Pak, saya mau beli tahu judul." Gitu. Beli tahu apa? Tahu isi. Isian apa, eh? Isian tahu. Eh, orang, Ji, judulnya tahu. Isi ini orang, Pak, yang beli isi. Dora judulnya isin jero. Asam urat nasi. Judul orang ki, makanya antara judul dengan isi itu saling berkaitan karena dia ini menjadi satu kesatuan yang utuh. Oh, antara judul dan isi, iya, saling berkaitan. Berkaitan. Cai judul, cang isi. Isi. Cai mabayah 5 juta, cang léklék 500 nanti. Kan sudah bersyukur. Dijané misi isi dan judul berkaitan. Isi cang judul né pengaputang buku. Sampul. Eh, sampul. Jikalaupun beberek sampulnya tadi ganti, bukunya dilah ngujak isinya. Nah, kira menghitung bagi itu. Ngitung kéngkén, eh, kaki. Raga adané dini. Di Blusung. Tuh. Nyata-nyata cerita. Mas, kekah dungkang. Awak blusung di swarga né pakedengki. Swarga, swarga loka né. Awak kan di swarga loka. Di swarga loka. Kok naik tingkat ragané ya? Berarti cang dadi Sang Yudhistira. Awak ki jeneng ki sing ada Yudhistira Bonglak, Koplar, Silapan Model. Dija ada Yudhistira nasi karo jet, bubul jet bodog. Eh, you berdua hati-hati berbicara. Hah? Ida Sang Yudhistira teka uling di tengah alasé, di tengah alasé kan tan taén mambuh Ida. Ketombe sudah pasti rontok, teka jadi ke swarga kan koplar. Sing ada raja ketombe, ngaé-ngaé, kan sing ngaé-ngaé. jelek-jelek. Ada né di suargan, ngiring minakadi sugra titiang Ida Betara Siwa. Woi.